youth camp ah ka vun i tel khawh nak si. Le keimah i ka zumh ning ah cun khakha Mirang holh ka hlan cu divine connection an ti. Pathian nih thlarau lei ah sullam ngei te a kan tonter hna ti kha ka zumh mi si. Minung kan i tawnmi paoh kan nih nih cun kan i tong sawsawh tiah kan ruah nain a kan ngeitu Pathian thinlung ah cun divine sullam ngei te a rak kan tonter mi kha si. Hika hleicen Zophei Khrihfabu he hi bantukin chan ṭha kan neih khawh nakhnga ding caah khuakhang laireltu Khrihfabu hika kan senior pastor in thawk in pastor dihlak, Khrihfa upa dihlak, nubu hleicen mino lei le Khrihfabu member nan dihlak cungah tampi ka lawm i ka nupi le ka fa zong nih greeting an in pek hna, kut an in tlaih hna timi te kha vun chim ka duh i hlan lio voi hnih ka rat lio ah kha cun keimah lawng ka si tu cu Bawipa ṭha tuk i keimah zong chungkhar ka nei ve cang i le patung ka si ve cang le patung le lai holh ah ka darling nih ka te anih khi Germany ah thang mi sa lai holh kha tampi a thei lo i zia lai Laimi nih khin patung nutung timi khi an hman hnga tiah ka ti a kan chimh le maw ka ti a dang zong i cawn ve maw lai holh kan chimh hna lai patung timi cu te tung timi cu thing in khin lakmi si thingkung in maw le thingkung kha an hau hlai a hrin lio ahcun zei va paoh kha cungah fu zong zong zei zong va zong cun thli zong nih choih ah khan a duh pawl mi a open zeizong vialte caah khan cunan an hau i nan rak put i inn tung caan but hnu cu aa tlaihmi thing he khan aa tlaih peng hau dang tongh ngah ti lo ding te um cang le dang zong ṭhial ngah lo a dang zong accept ngah ti lo cucaah nutung timi cu na nungak lio cu nungak tlangval tampi kha chawnh khawh a si na nu va na neih le cangka cun na thi lai i na lungthin kha vai vuan lai lo ti nak na mit zong kha vai vuan lai lo na thinlung lawng vai ding tein na pasal he lawng kha na nun chung vialte fek tein um cang lai tem kha lai holh a ṭha tuk no ting an ti cucaah nungak na thiam lai lo sia cun patung ta si ve lo maw a ka ti ah ka ruah ta le maw le ka vun a rak si ve anua cu le patung nutung timi cu fek tein zumh awk tlak tein thih tiang a chiat ruangah a ṭhat ruangah si loin inn aa sai tung le vampang zeizong te an i tlaih bantukin rem ṭhipṭhep tein aa tlai dingmi kan si ti kha cucaah a chim duh bik cu zeidah a si tiah cun kan Lai holh hna khi a rak ṭha tuk a ṭha tuk i cheukhat kan unau cheukhat pawl nih an chim cu Lai holh hi a tling lo e ti an rak ti a tlin lo khi si loin kan thiam lo bia khi a rak si cun Lai holh pakhat biafang khi mifim mithiam kan Laimi ah kan tlawm caah linguistic lei ṭha te tuah i produce tuah in grammar he word study he ṭha te tuah piak lo in khan kan rak kal lengmang caah a tling lo kan te le Lai holh khi keimah cu ka uar ngai a hleice in ZBC Khrihfabu kha kan lawmh ngai mi hna cu Lai holh in nan i pumhmi kha le Zophei holh cu tam ve caah khan te phun tampi i cawhmi chungah nupi le va le in le common in Lai holh kan hei timi kha se hak holh kha le nan hman tikah khan a ṭha ngai ka ti le a ruang cu Mirang holh te pawl holh dang cu kan fale nih an duh pawl an thiam dingmi kha si cu an umnak ram a si cang caah Laitlang tu khi anih ca second si hi ka first a si caah khan le Lai holh timi cu kanmah nih tuahmi khi si lo Bawipa nih pekmi a si. Le Germany ah khin fa kan vun neih i doctor khin consult kan tuah. Cun anmah pawl nih khan kan ruah tikah khan a kan cahmi cu nan fa zeitik hmanh ah German holh in nan chawn lai lo an ti. Lai holh in nan chawnh lai te. First pakhat na zei ruangah ka ti cu amah mother tongues a nu a pa hrinpi mi holh ṭha tein a thiam lomi ngakchia khi zeitik hmanh ah holh ṭha tein an thiam dih lo te. German holh a ṭhan zong ah khin German holh sullam khi a fiang dih kho lai lo te. Pakhat ah cu ruangah cun pahnihnak amah mother tongue ṭha te a thiammi ngakchia kha holh dang an va thiam chih tikah khua tampi an tuak khawh i zei bantuk miphun chung hmanh ah khan kaupi nun dan an thiam te. Holh ṭha te a thiam lomi nih holh kha a thiam ko na let translation tuah a tuah thiam lai lo ti mah ca khan pakhatnak nan holh nan thiamter lai. Pahnihnak ngakchia i a thluak ṭhan le holh khawh dangmi kha a rang cem in a kal kho te mah khan nanmah holh nan thiam ahcun nu le pa i thi in a kal bia si blood in thi in a kal caah khan intermarriage a si tung lomi ahcun nanmah holh te kha ṭha te nan holh ah khan a ṭha tami pathumnak ah a kan timi cu nannih cu minority nan si caah khan Bawipa nih dawh tuk in a sermi holh hi minung nih tuah thiam si ti lo caah nanmah nih nan hman lo ahcun mirang pa minak nan an in hman piak hna a thi lai caah Bawipa sunparnak tlau lo hen te. Pathian sunparnak a um peng i Pathian hi khuaruahhar si tami chungah hin holh hi aa tel ve caan nan thiamter bak hau ti kha si. Le ka lawm tuk ma ka von theih a khan le Laimi ka sim kha ka rak i uah ngai ma ka von theih khawh khan. I'm a proud to be Chin. I really love my Chin. Ka Chin tang holh zong kha ka duh le ka chim ka chim duh mi cu ma i an vun pe mi ahcun Pathian timi te kha um i tu zong ah ZBC Khrihfabu zong ah kan fa kan nau hna nih hika Mirang cu lulu an thiam Lai holh tein zei paoh training nan pek hna i le pakhat cheukhat cawnpiaknak tu ahcun an timi cu tam deuh Mirang holh nan hman lai Lai holh nan theih lo caah an ti le mah zong kha argument nganpi si al dingmi tampi thawngṭha chung kan luh hlan ah tlawmpal te ka von chim ta duh in a ruang cu holh kan theih ruang ah kan i thleng lai ti khi hei si seh law kan fale hi Mirang holh an thiam dih ko caah Mirang Bible kan relter hna lai an piangthar dih ko lai dah khurhseih ta pawl zong a hau lem lai lo dah. Pahnihnak ah Lai holh hi kan thiam dih ko, upa zong kan rel dih ko caah upa zong hi Lai ca te kan theihmi holh tein thawngṭha kan chim, kan theihmi holh tein Bible kan rel ko caah kan hrin ṭhan dih ko lai. Holh ruang ah rak si seh law. Pahnihnak ah cawnpiaknak ah khan an fian ding ti si. A si ahcun pahnih le pahnih pawng cu pali si timi cu theory si caah ho paoh nih theih seh. Pahnih kha pahnih an fonh le pali si ti phun in Bible sian a kaimi paohpaoh nih cun khamhnak kong, pennak kong timi pawl kan cawn dih cikcek caah a theory kan thiam dih caah crusade an cawnpiak hna tikah Jesuh nih kan tan an kan khamh timi theory kha cu an chim kho dih lai ho paoh nih ṭha tein. Cun kan fale pawl hi cacong an si caah ṭha tein mi pakhat nih blackboard ah suai PowerPoint a kah i explain ahcun an fiang dih ko. A shin piah ahcun. An thluak cu a sin ko lai. Sinain mah te kha fian hei si seh law cu kan fale hi camp paohpaoh an luat peng hnga. CE lio te khan rak luat cang hnga. Asinain a donghnak taktak ahcun pahnih pahnih phone in pali si theory nih khan thluak lawng a thlen in nun thleng lo timi kha hmuh khawh a si. Cu ruangah theory pin ah zeidah kan herh cu Thiang Thlarau nih rian ṭuan hau. Tu zong kan fale pawl kha chun ah English kan hmang, zan ah Chin kan hmang, kan mix i ka zoh hna i theory ning in cun an fian kha awl tuk mirang kan chim ahcun asinain an nun aa thleng lo. Asinain zan ah Bawipa ṭha tuk i Jesuh Khrih ministry kha kan tuah i Jesuh nih tuah zungzal pakhatnak ah thawngṭha chimh preaching a tuah. Pahnihnak ah teaching a tuah, a sin piah hna. Tha tein preaching cu general information si. Teaching cu detail in tling tein pakhat hnu pakhat lak in langhtermi kha cawnpiak ti au si. Pathumnak ah Jesuh nih tuam cu thawngṭha a chimh, a cawnpiak hnu hna hnu ah zeidah tuah? Healing and deliverance, khuachia kha thawngṭha in a ṭhawl lo, thlacamnak in ṭhawlpiak hna. Mizaw kha thlacamnak in a ṭhawlpiak hna caah mah pathum kha full gospel ti au si. Cu i fian khawh simi cu Jesuh nih a cawnpiak hna i a ṭha tuk bakin theory bakin chimh hna. Cu tikah nan lungpiang maw tiah ti hna a zultu pawl nih Bawipa na kan chimh hi zeidah kan lungpiang lo an ti. Cu nih langhtermi cu cawnnak theory theihmi holh nih mi lungthin a thleng lo i cungah Jesuh nih Jerusalem chuah tak hlah u, van ah ka va kai lai, nanmah bawmtu dingah Thiang Thlarau kan pek hna lai. Thiang Thlarau nan cung an tlun ti amah nih khan kan chimhmi hna nan fian lomi vialte kha an fianter hna. Cu dih hnu ah ka uar tukmi ZBC nih nan tangter Khrih caah tette ṭha nan si lai. Tette tami an si khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nih an kalpi hna hau ee. Cucaah Thiang Thlarau tel lo in cun biaknak cu derh khawh si ko lai. Tu bantuk theory zong Bible sian kaimi cu Bible le cawnpiak thiam lai. Math tin chia cawng mi tin chia a chimh thiam lai. Political science a cawng cu a cawn zat kha a chimh thiam lai nain practical in nun taktak vai thleng tu ahcun cunglei minung sertu thlarau ai tel ve hau. Minung a kan sertu thlarau ai tel lo ahcun minung nih kan tuahmi cu thluak cu a fiang ko nain nun a thleng lo. Zia a thleng lo. An thlen bik ah na aw a thlen lai. Atu ah cheukhat nih pennak nun a uar tuk tikah pennak nun kha an chim i nun thlen lo in zeidah an thlen? An aw a thleng. Aw samo aw a ṭha tuk an le ai daw ngai na an ziak pakhat hmai thleng lo. Cu ruangah cu bantuk pennak cu an aw te lawng maw Bawipa nih an pen hna, an zial ta a peng ve hna lo maw ti kha question nganpi um biahal dingmi lo. Cu chungah cun zeidah bik in ka von chim duh ti si ahcun kan fale tete tutan ah Bawipa bia kha an ngai, an ngaih lawng si loin Thiang Thlarau kha an nun ah an ton caah Bawipa thang ṭha ko seh. Le tuchan kan fale kan naule pawl cu kem zong Kawlram in ṭhangmi ka si. Le Kawlram in sian ka kai, India ka kai, Cham le ka tu ti an sian ka kai peng. Le zeizong la ka kai peng ti si ahcun thil kha ai thleng peng. Ai update peng caah doctorate kai zong ah thlen lengmang hau. Cu lo ahcun mah kan lak ciami kha hmai kum ah hman awk ṭha lo phun ah ai chuah. Thil thar a chuak lengmang tikah ai dangmi cu Laitlang lei kan rak um lio ahcun sual kan hmuhmi kha zudin hna, kuak zut hna, sa ei hna pawl kha sual tuk ah kan rak hmuh hna. Hi ka mino pawl hi zu ding mi an um ti lo. An ka tim cu mino pawl nih zu ding cu upa ca lawng sen te. Ani cu zu an ding ti lo zeidan dah zu a hau lo a rim um lo mi drug weed phunphun atu le bang cu musli bantuk te khin tuah i an hmawm i an ri cang cu mah khin aw a haw um lo bik na fate kha a panh peng lai che a it peng lai che a tho lai a tuahmi pawl kha a ri mi si cum kha na theih lai zu a ri lo phundang a ri le ma kha kan nih a fate cu le pakhat nul bang a fa hi zu drug a tong peng cu le a thei lo i kan fate cu hoi fate he cun tu tiang ah cun tah cu ka tah chun ngam lo nain tiah ti zeitin dah si ka ti le hoi bantuk cu zu cu a ding lo inn te um peng ko te um peng na a ri peng kha thei lo inn ah um peng i a nu chawnh zong duh lo a pa chawnh zong duh lo hawikom chawnh zong a feeling lai computer te kha tong lai ma a ri mi kha an thei ti lo ma kha sual tiah kan hmu lo upa nih cun cun mino pawl zong nih ma kha sual si tiah an ruat lo pahnihnak atu ah vawlei ah paw ciami Jesuh Khrih a rat lai a naih cang caah Noah buanchukcho kha zei ruang dah hrawh a tam bik cu sex ruangah a si. Nu le pa sualnak nu nih nu he pa nih pa he ningcang lo i an sak an khua an sakmi kha Bawipa then hong. Bawipa selmi kha lingtelet in an hman caah Sodom Gomorrah zong Bawipa sem kha lingtelet an hman caah Bawipa nih a hrawh i atu cu ti in ka hrawh ti Noah ah sinain atu cu ti in si ti loin atu cu mei in ka hrawh cang lai caah vawlei hi ti bak ka hrawh ti lai lo timi science caah hmuhnak caah chuncha a pek hna rainbow. Cu rainbow nih langhtermi cu Pathian thinhunnak hai vawlei ah um bal i hmailei zong ah um te lai i sinain Bawipa thinhunnak kha ti in vawlei hrawh si ti loin hmailei ah Bawipa nih lamdang in amah nawl ngai lawm a hrawh hna lai timi hmelchonnak a si. Atu ah nu le nu ti LGBT pawl nih zeidah an tuah? Anmah i an logo caan hmanmi cu zei si chuncha si cu Kawlram le kan hawi le pawl khi an thei lo i Facebook na message an kan kuat tikah khin atu ah khin cu ca pakhat na tial ah khin love hei tin law thinlung senmi hna khi lang cu mah an tial ah khin an status ah Facebook ah khin ka pastor ka hawi le pawl chuncha khi an tal lengmang ve. Anih nih cun a sullam an fiang lo ai dawh ti an tal. Asinain LGBT man a sik na zeidah ka si lai an ti. Ya mah man a support na tar te zeidah ka tar mi cu te rainbow pe na tar kha ka te cu mah tham zong Bawipa bia Bawipa bia ummi pe si cu an ti na a sullam khan vun fiang oh a mon te le a dei a um khan tam ngai ve cu. The man tok fiang lo mi tete kha mo le ka chim duh mi cu mah vialte nai tikah khan kan fale kha zoh man law nu le nu pa le pa um kha a sual tiah ti law a sual an ti lai lo nih nih cun a sual ti an hmu lo zeingah sianginn ah a sual ti an cawnpiak hna lo sualnak kan hmuhmi zong kha a dang dih cang cu ruangah sualnak siseh ṭhatnak siseh kan nih zumtu nih cun zeidah pe dan kan tah lai vawlei thil in na tah ahcun a hmanmi le a palhmi na hmu kho ti lai lo sual le sual lo zong a fiang ti lo cu ruangah kannih cu zei back to the Bible with the Holy Spirit thlarau he Bible a kan kiar ṭhan hau Bible nih a ṭha timi kha ṭha kan ti le a ṭha lo timi kha ṭha lo a ti dingmi kha ral ṭha tein dir can a phak Bawipa biatak kha kan vun chim i tutan zongah Bawipa nih an thinlung ah bia chim ti kan fale kha na palh timi ka kha nan ka cawnpiak hna lo Laitlang ah sualnak kong tampi kan cawn kha cu sualnak kong ka cawnpiak hna lo zeicahtiah Bible ai tialmi sual ti a tialmi cu a tom tuk a cian ke general lawng in a tial tahchunhnak ah rit hmangmi tong hlah ti a min pakhat man a telh ti lo zu e kuak e khaini e drug e sek e zei kan ti la sei chua phunphun a tam tuk tu mah vialte kha tial solo Bible hi mah caan phut zong kan phu kho lai lo mah ruangah khan a buak tlak pi in zei dah si ti ahcun a ṭha lomi na pum hrawhmi tong hlah timi cu an tel dih cang a chuak te lai ding hi Pathian nih hngalh dih Satan a zer ca a tuah te lai ding mi tiang kha cu kan fale teaching kan pek zongah a hlan ahcun sualnak kong kan cawnpiak tu cu sualnak kong ka cawnpiak lo sualnak a teitu Jesuh Khrih kong tu kha tam deuh kan chim cang sualnak teitu Jesuh Khrih kong kan vun chim tikah cun keimah nih nan sual ka ti hna anmah ten rai a dih in siapa ka rak sual tuk e an ka ti cu zeidah na sual ka nau ka ti hna i ka sualmi cu si ko me cheukhat cu drug a ka sual e an ti cheukhat nih cun ka nu le pa chim ka ngai lo ka sual tuk an ti Bawipa nih sunparnak co ko seh a cheukhan cu LGBT ka support an ti mah hna kha na support ti lo an thin hung lai cu mah te cun asinain ka chim duh cu zei a si theory ah rak si lo thiang thlarau nih kan fale an thinlung hi a rem lo ahcun minung a kan sertu hi mifim an si lo, van le vawlei sertu Pathian Jesuh Khrih si cu. Amah thlarau lila nih a kan remh ta lo ahcun kan zia ai thleng kho lo. Aw cu thlen khawh si, lam kal dan thlen khawh si, thil hrut dang thlen khawh si, sampung thlen khawh si, ziaza timi thlen khawh si lo. Nun timi thlen khawh si lo. Chunglei nun a kan thlen nak hnga ding caah cu ruangah cu thlennak vialte program ah cun ho nih dah tuan lai, kanmah nih kan tuahmi si lo, van le vawlei sertu Pathian nih a vel kha kan hngalh peng hau. Pathian vel kha nihin ah kan ram ah kan thawngṭha ah a tlawm tuk cangmi cu Pathian vel kha a si. Pathian vel thawngṭha um ti lo caah minung nih kan tuah lai ti, cheukhat nih rawl ul thlacamnak in nun kan i thlen lai ti. Zeicia rawl ul thlacamnak in nun thlen siseh law Muslim pawl nih a kan tei tuk lai vawlei cung hi. Ramadan ah kum khat voi khat ni 40 rawl an ul peng cu thla an cam pek ka ti ka ti ka rawl ul kha kan tuah le kem zong rawl ul mi ka si, thla cam mi ka si nain kan nih rawl ulnak in i thlen i timh si lo tu in Thiang Thlarau nih kan nun kha a kan thlen ahcun rawl zong kan ulhpi lai timi lei tu kan kal deuh hau. Cucu Bible cawnpiaknak si. Atu i kan i Laimi kan kal dan cu rawl kul lai, Thiang Thlarau nih a ka hruai lai timi ah kan kal. A si lo, Thiang Thlarau nih an hruai tu ah rawl ulnak le kal ding tu khi Jesuh Khrih cawnpiakmi si. Cucaah cun kan kal ning zong kan thlen lo ahcun, Pathian vel um ti lo ahcun Khrihfa tam sullam ngei ti lo. Hodah kan ṭha kho? Kem zong ka ṭha kho lo. A ngaingai tu ka he ka piangthar ka ti, crusade ka tuah ko nain thla ka cam khawh lo caan zong um. Thla ka cam lai ka ti zong ah nazi pakhat ka cam kho lo, minute 2 3 na tian zan lamang cu ka ba tuk, ka lu fak ba. Zan ah khan tlai nawn ah ka it, an dih deuh hnu in study ka tuah tlawmpal. Ka vun tuah ka dih ah khan zingka le ka it lai i kan nu le pawl rawl chuang kha tuan tuk in tho cang i anmah an thawh ah khin cun kei cu kih buin ka tho ve cang. Le ka teng ka dong bia na ruah ah khin cun ih khawh ding mi khi um ti lo. Le cucaah annih cu biapi deuh mi an tuah ca khan kei kam ah ka cu ka te khan ka um ko. Ka le ka chim duh mi cu thla cam caan timi khan ka tha nih chei lo. Asinain ka tuan cu Bawipa nangmah lawng kan bochan ko, nangmah thong si ko seh. Mah te lawng kha seh. Biaknak minung phun bak in rawl ulh ta le khuk bil ta phun seh la ka tuah kho ti lai lo. Cu tik ka ti tikah ka pawl kha a ṭha lo maw? Yes, a ṭha tuk, sinain mah bantuk thilri kha foundation si lo ti tu kha ka chim duh deuh mi. Cu ruangah cun hika zawn ah Hebrew ngan 4 tu chun i thawngṭha chim ka duh mi cu Hebrew ngan 4 a hme 15 nak le 16 nak ah khan hitin ti. Hebrew ngan 4 a hme 14, 15 nak le 16 nak, kan tlangbawi ngan hi santlaih lonak, kan santlaih lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Kan tlangbawi ngan Jesuh Khrih hi santlai lo kan si lio pi zaangfah le san a tlai lo tiah a kan mawhchiat peng le a kan law peng mi si loin zei dah si, zaangfahnak zawnruahnak ngei khomi Pathian si te. Cucu Buddhism nih an tuah kho lo. Muslim nih zaangfahnak nei kho lo. An tuh bantuk an zun lai te seh. Kawl zong ah kong hmuh ko tu lo in kong hmuh ko tu khan sa ya me. Maw a ṭhami na tuah le ṭhami. Muslim zong ah a ṭhami tuah lo le lungbak in thilak cheh ding kha an law sa ṭihnung tuk nihin in tiang an cheh cu. Le sihmanhsehlaw kan tlangbawi ngan hi santlai lonak, kan santlai lonak ah kan cung i zaangfahnak a ngei kho lomi tlangbawi a si lo. Kan tlangbawi ngan hi kanmah bantuk te i tukforhnak i ing vemi a si. Sihmanhsehlaw sualnak zeihmanh a tuah lomi a si. Bawipa thang ṭha ko seh. Sualnak zeihmanh a tuah lo, a hme 16nak. Cucaah ralṭha tein hmai ah fong u si law vel a umnak Bawi Pathian bawi ṭhutdan cu fuh u sih. Khika ah kan herh lio caan te ah Pathian zaangfahnak le vel cu kan hmuh lai. Cucaah ralṭha tein zeidah Pathian vel umnak bawi ṭhutdan Khrih vel a lianngan dan kha fiang hna u sih law sual kan tuah sual ti kan palh tikah sakalome kan nau le hna thaizing kip tu in na sin ṭhan caah na ṭha peng lai tinak khi si lo, na sual kho men. Sihmanhsehlaw thei peng, Bawipa nih na sual cang te kaltakmi Pathian si lo kan tlangbawi cu. Kan palh tikah amah le kan rat ṭhan tikah kan cohlan zungzal tu Pathian a si. Palh ti lo nak ah nun a kan thleng khotu Pathian a si. Cucaah Jesuh Khrih nih request a kan tuahmi cu thil ṭha na tuah tikah kan cohlang lai timi hi Bawipa i cawnpiakmi si lo. Keimah kha ka zum law keimah nih thil ṭha tuah kho ding kan bawmh lai ti tu khi Bawipa cawnpiak deuhnak si. Cu ruangah cun hika zawn ah Pathian vel timi kha ka chim tu vel timi zong Greek holh holh charis timi ram si. Vel timi cu charis. Old Testament ah cun direct Biakam Hlun ah cun direct vel timi kha kan hmuh sa vel ngeihnak vel a ngeitu timi lawng khi kan hmuh. Vel timi direct word kha kan hmuh lo, a tam deuh cu adjective lawng kan hmuh. Vel tami nawng kha Biakam Hlun ahcun direct in kan hmu kho lo. Sihmanhsehlaw vel ngeitu Pathian sin ah kha tampi Biakam Hlun ah hmuh khawh a si. Le Biakam Thar tu ahcun Jesuh Khrih vawlei a rat hnin cun Johan Thawngṭha a ngan pakhat a mel hlei ruk hlei sarihnak ka von rel piak rih hna lai. Johan Thawngṭha a ngan pakhatnak Johan Thawngṭha a ngan pakhat a me hlei ruknak le hlei sarihnak kha ka von rel lai. A liam in a liam i a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat in a kan pek lengmang. Pathian nih phungbia cu Moses thawng khan a kan pek sihmanhsehlaw vel le biatak cu Jesuh Khrih thawng khan an ra. Bawipa ṭhangṭha ko seh. Biakam Hlun ahcun Bawipa nih velngeitu Pathian a si caah minung nih an hal lo nain Moses hmangin Israel mi kha Bawipa nih a thim hna i a lam a chimh hna. Nawlbia a pek hna i cu nawlbia an i zohchih Pathian thinlung an hngalh. Sihmanhsehlaw cu nawlbia nih cun zeidah requirement tuah ti si ahcun minung nih tuah dingmi kha require tuah. Na tuah tikah na tuah tikah tikah timi kha biafang hman seh. Nawlbia nih cun. Sihmanhsehlaw cu ti minung nih kan tuah khawh ti lo caah Adam thawk in Jesuh Khrih chan tiangah hohmanh thil ṭha tuah khomi an um lo. Adam zong nih cu ruangah a kan tlakpi. Cucaah zohhmanh law kan Hebrew ngan 11 rel law kan pale vialte thiamcoh an sinak kha thil ṭha an tuahmi a si lo, an zumhnak lawng te a si. Hebrew ngan 11 rel law. By faith they are justified. Zumhnak thawngin annih cu zei thiamcoter an si. Cuticun nawlbia vialte cu minung nih kan tuah khawh ti lo caah direct in zei cang a me 14 nak Johan ngan 14 nak kha zoh hmanh law bia cu minung ah tisa a rak cang i cu bia cu biatak le vel le biatak in a khat te. Vel tami cu Jesuh Khrih chungah khan a rami si. Bawipa thang ṭha ko seh. Nawlbia cu Moses sin in ra tuahnak, sihmanhsehlaw Pathian vel cu Khrih thawngin a ra ti. Cucaah vel tami te kha tlawmpal te tutan ah thawngṭha chimh kan duhmi hna si. Pathian vel tami cu charis ti au se direct Greek word ah na leh si ahcun Mirang in cun unmerited favor ti a si. A phu tawk lo in mithmai ṭha pek. Okay? Phu tawk lo in mithmai ṭha pek pakhatnak cu. Phu tawk lo mithmai ṭha pek timi cu kan sual i nawlbia kan zulh khawh lo ruang le kan ṭhat lo ruangah le kan thil ṭha tuah kan tuahmi um lo ruangah vanram kai awk aa tlakmi kan si lo. Phundang kan chim si ahcun nitin nun awk ah aa tlakmi kan si lo. Nitin thluachuah hmu dingah aa tlakmi phun kan si lo napi in kan phu kan tawk lo in vanram kai dingah qualify ding, nitin a nung dingah aa tlak dingah Bawipa nih a kan cohlanmi kha vel tiah a si. Phundang kan chim si ahcun kan sual ruangah hell tak dingah a qualify bakmi kan si. Le na pawng kha vun zoh hmanh, a mui kha zoh hmanh lo, a zia kha zoh hmanh, hell tak dingah qualify tak ko lai. Pastor te zong rak kan zoh lo, kan qualify nak nan hmuh ngai ko le hell tak dingah. Kan pastor pa tutan nih a va chim le a thlacam dan cu na kan ti ko lai cu, keim zong an ka ti lengmang. Na zia hi ya na chim na chim dan hi pastor na lawh tung lo an ka ti zat tampi. Cu ning in cun hell tlak ding ka qualify ngai te nak si cu. Phundang in kan chim si ahcun thluachuah hmuh ding ah a qualify bak lomi khi kan si cu. Asinain nitin rawl a kan pek. Nitin zong maw kan thlacam thiam lo lio pi caan zong ah a kan dawt peng ko cu. A mak tuk lomi Pathian. Cu ruangah cu qualify tukmi pi kha hell tlak lo ding pi in Khrih Jesuh ruangah kan nih cu nan nih cun vanram kai dan nan qualify, hell tlak ding ah nan qualify lo a kan ti cu. Phundang in phun hnihnak vel timi cu charis timi sullam cu a ṭhawng deuhmi pa nih khan a der deuhmi pa kha a hmuh tikah a der deuhmi pa nih khan zangfate rak ka bawm law te requirement a tuah ruangah si loin, bawmh a hal ruangah si loin, a ṭhawng deuhmi pa nih a zaw i a der, amah te ai ti kho lo timi a hmuh tikah amah lungtho ten volunteer ten a va zuan hnawh i a va khap, a va bawmh, a chanchuam kha vel tiah a si. Ka va nolh ṭhan lai. Vel timi cu a ṭhawng deuhmi pa nih a der deuhmi pa, a rum deuhmi pa nih a sifak deuhmi pa kha a hmuh tikah a sifak deuhmi pa, a der deuhmi pa nih khan amah lungtho te bawmh ka herh ti hmanh a hngal lo. Bawmh hal awk hmanh ah aa rel lo. A ka bawm khotu an um lai ti zong ai ruah lo. Cu lio caan ah a ṭhawng deuhmi pa nih khan a zoh tikah, oh, zangfah te seh, amah te ai bawm kho lo, amah te ai chanchuah kho lo, amah te i thil ṭha a tuah kho ti lo, amah tein tangka chawva ngei ti lo ti a hngalh tikah amah lungtho tein a thawng deuhmi, a si kho deuhmi pa nih khan a vun zuan hnawh i a chanchuah i amah dirhmun ah a dir i zeizong vialte ṭuanvo a lakpiakmi kha vel ti au seh. Cucaah Pathian Jesuh Khrih Moses thawngin nawlbia cu a ra i sihmanhsehlaw vel cu Jesuh Khrih thawngin a ra a ti caah nihin caan ah nawlbia thawngin kan nih nih cun zeitluk dah santlai lo kan si tim kha kan hngalh. Cungah Jesuh nih Johan ngan pasarih zei a ti? Moses nawlbia vialte nih cu keimah kong chimmi kha a si ee. Keimah chungah an tlamtling dih cang ee ti. Cu ruangah kan santlai lonak pi kha Bawipa nih a kan zoh i ha Robert Thawng Zam hi santlai lo hi nihin caan ah pastor ka si, evangelist ka si, saya ka si a ti hnu zongah thluachuah hmuh lo ding mi bia chim lengmang hi ti kha a kan hngalh caah kanmah ai ah zeidah kan tuah piak? Jesuh Khrih nih Pa a kan nawl piak peng. Bawipa am thangṭha ko seh. Cungah Jesuh Khrih hi vailam thihnak tiang lawng in a kan tuah piak lo. Thihnak a tho ṭhan i vanram a kai tupa orhlei kap ah ṭhu i chun zan kan ca thla kan cam piak pek. Tuchun ni thluachuah na cawm hi thla na cam khawh tuk ruangah si lo, na pek tuk ruangah si lo, Jesuh Khrih nih an nawl piak peng ruangah si. Cu ruangah aho hmanh i uahpi dingmi kan lei lo. Cu ruangah mithiang Paul nih kei nih kaa uahpi cu Khrih le vailam tahnak lawng kha si ti. Cucaah tu ah kan nih Khrih nih a penmi thawngṭha, Khrih pennak thawngṭha, Pathian pennak thawngṭha, vancung pennak thawngṭha cu biakam ah a phundang kan chim cu nawlbia ah hram a bunhmi pennak a si lo. Pathian vel le zumhnak ah hram a bunhmi pennak a si. Cucaah Pathian vel le zumhnak ah hram a bunhmi pennak nih cun nihin caan ah zohhmanh law ka ṭhat ruangah thluachuah ka co, rawl kul khol ruangah mi ka pek ruangah tami cawnpiaknak tampi ka theih. Khap pawl kha biakam hlun cawnpiaknak si. Cucaah Jesuh nih cawnpiakmi Matthai, Mark le Gospel pali khi naa lak i Jesuh nih tuahpiakmi zoh hmasa loin biakam hlun in a sullam na hrihfiah peng ahcun biakam hlun in luat lo. Kannih Gentile mi kan caah cun kan chimh hna. Bible kaldan zong khi kan theih hau cu. Gentile mi kan caah cun Jesuh Khrih vailam a thih hlan vialte Jesuh Khrih khi sullam a ngei lo. Jew mi ca lawng si. Vailam cung a thi thisen a kan liam piak hnu kan cu Pathian he aa remmi kan si. Mah hlan vialte Pathian he aa ralmi kan si. Phungbia leng ah ummi khi kan si. Khrih thihnak thawng tu in phungbia chung le Pathian thluachuah chungah a lutmi kan si. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah Khrih lei lam dang um lo kan nih kan caah cun Khrih cu vel a si caah kanmah ṭhatnak ruangah thluachuah kan hmu lo. Cu ruangah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme 16nak kha zei a liam in a liam i a vel chung in thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat in a kan pek ti Bawipa thangṭha ko seh. Rawl kan ulh thla kan cam kan pek tuk ruangah si lo tuah cawnpiaknak tampi cu rawl na ulh ahcun thla na cam ahcun an ti. Jesuh nih cun rawl na ulh le thla na cam na thluachuah na hmuh lai timi a cawnpiakmi kan hmu lo i amah zong nih rawl ulhmi thla a cammi kha kan tuah lai lo tinak si lo. Okay, Thiang Thlarau bawmhnak he kan tuahmi cu kannih cu kei cu thluachuah hmuhnak ca rawl ka ulh lo, thluachuakmi ka si ca tuah rawl ka ulh. Nihin caan ah Abraham khi ka zoh lengmang i Abraham le Bawipa bia na ruak. Abraham nih Bawipa thluachuah halmi ka hmu bal lo. Nan hmuh ahcun rak ka chim ve te u law. Baibal hi Bawipa na ka rel lengmang Abraham nih Bawipa thluachuah ka pe cang, ka pe cang, ka pe cang timi a halmi ka hmu bal lo. Bawipa tu nih a au i Abraham thluachuah na kan pek i miphun vialte ca thluachuah kan hman lai te. Abraham a rian cu thluachuah hmuh i zuam si lo. A kalnak hmun paohpaoh ah thluachuahmi si hngalh tu kha Abraham rian si. Cu ruangah Kanaan mi hna lakah khua a sak tikah thluachuah a co lomi Kanaan mi hna bantukin holh lo ding, cawl lo ding, khuakhan lo ding, lairel lo ding kha Abraham a rian si. Tuchun ah cu Abraham Galati ngan pathum ning in thluachuah a cotu Khrih thawngin Abraham tefa simi nangmah le keimah zong nihin ah kan rian cu thluachuah hmuhnak dingah i zuam si loin thluachuah hrampi simi Khrih a ngeimi kan si kha i hngalh i Khrih ca tette ṭha tuin an chim lengmang mi Thiang Thlarau kan chung hawikomhnak thawngin kan nih cu zum lo tuk lak kal lakah kan i cu thluachuakmi ka si caah anmah bantuk holh dingmi ka si lo ti kha hngalh ding a si. Kei cu zumtu Bawipa thluachuah pekmi thluachuah tling a simi Khrih a ngeimi ka si caah Khrih a ngei lomi bantukin kei cu a holh dingmi ka si lo, a nung dingmi ka si lo ti i hngalh peng kha Khrih tette kan timi cu si. Le nihin caan ah tette timi ah khan kan ram ah hin tette khan mi ka zoh lengmang i a hleice nihin caan ah Khrihfa nunnak a ṭhang tami hna cun pennak nunnak phunphun in a tang kha an tar i a chim i tam deuh tette an khan mi khi ka ngaih tikah khin Jesuh Khrih nih an caah a tuahmi nakin anmah nih an tuahmi khi a tam deuh. Tahchunhnak keimah ka pek khawhnak, mi ka ngaihthiam khawhnak, rawl kawl khawhnak khi ka chim i Jesuh Khrih nih kan tuah piak hiam ti lo, tette si ti lo cu. Cu nangmah ca tette na khan cu Khrih ca tette na khan lo. Khrih tette timi cu tette timi cu Greek holh in Martha ti au si. Martha timi cu keimah kha sia Peter nih khan amah i tette a ka thla si ahcun sia Peter nih tuzing i zei dah si cu rawl sanpioh a ka danghnak kong te hna a ka dawtnak kong te hna kha keimah nih chim ding si keimah nih amah ca ka tuahmi kong kha tette si lo tette timi cu amah nih ka caah zei tluk tam dah a tuah i zei bantuk dah si ti nanmah sin i ka nun in a sining kan photmi hna kha tette ti au seh. Asinain nihin ah cun tette kan ti ni tuang dongnak cu kan ṭhatnak lawng kan chim i Pathian ṭhatnak hna kha um ti lo. Cu ruangah cu ka dawt tukmi Satan nih hin Bible hmang mi a hlen khawh ca tu chun a thawngṭha kan chimh hna. Na ṭhatnak in thluachuah hmuh zong i tim hlah law vanram kai zong i tim duh hlah. Bawipa ṭhatnak tu kha zum law i hrawm peng law amah Thiang Thlarau hruainak tu kha nawlngai te zul lengmang ko hna usih. Cucaah cun nihin chan ah kei cu nihin tiang hi thluachuah nihin dirhmun ka phanmi hi keimah tuahmi pakhat mam lo Bawipa i vel thawng lawng te an si. Zong lo practical kan chim lai Bawipa vel lian ngannak. Rawl cu na ei khawh lai na aya ta na thei khawh lai lo. Rawl ei tiang lawng na tuah khawh aya ta a thaw maw thaw lo tami theih khawhnak Pathian vel si cu. Cu ruangah cun zohhmanh lomi tampi nih Efesa ngan pahnih a hme pariat pakua kha an lak i khamhnak cu Pathian vel le zumhnak thawng in si i Khrihfa nun cu nitin kan tuah lai an ti. Pathian kha um ti lo phun an chiah. Pathian vel kha ni khat ca lawng si lo, kan pianthar ni ca lawng si lo. Tahchunhnak kan lungfian khawh nakhnga keimi 2019 April ah khin nupi ka ngei. Olivia he le kan ṭhat i April ni 13 2019 ni khat te lawng khi nupi ka neih ni lawng khi Olivia khi nu le va kan si tinak sullam a si lo. Mah April thla ni 13 kum thong ni le kum 19 in thawk in kan nun chung vialte khi nuva kan si lai tinak ah a hram ai thawknak tu si. Cucaah Efesa ngan pahnih am he pariat pakua a chim duhmi Pathian vel le zumhnak thawng khamh kan si timi cu Pathian vel cu kanmah tuahmi si loin Pathian nih a Fapa Khrih a kan pek i kannih nih zumhnak i kan cohlan i cu ni thawk cung Pathian thluachuah a ngeitu kan si. Thluachuah sami Khrih a cotu kan si i cucu ni khat ca lawng si lo kan nun chung kan taksa thi kan thlarau ca tiang khi si. Cucaah Pathian vel cu chikkhat ca lawng chia tak i mah ṭhawnnak tuah ṭhan lengmang ka Bawipa nih an duh piak si lo. Pathian vel hi nifatin kan nun ah hmang hna seh ti Bawipa an duhmi si. Pathian vel thawng in zoh law zan nih it i hngilh khawhnak an petu zong Pathian si ko lai cu. I tiang cu kan tuah khawh, hngilh khawhnak cu Bawipa nih kan pek mi lawng te si. Cu ruangah cun ka dawt tukmi innchung kan um ah seh, innleng kan um ah siseh, kanmah ṭhatnak kan tuah khawh lo caah amah vel kan herh zungzal mi si. A vel thawng lawng in tuchun zong kan rat khawh mi si caah Bawipa vel tu kha zum ko hna usih. Pathian vel chungah zumhnak in kar na hlan chung paohpaoh cu zeitik hmanh ah Satan pa nih an thluk kho lai lo. A hleice in mi tampi nih question ka tuah. Siapa ruam ka hi a chuak lengmang in zeitindah ruam kai porhlawtnak ka tei khawh lai ti an tim. A cheukhat nih cu rawl na ul an ti hman ko lai. Kan tuah ahcun te tampi zong si kho men ko sinain rawl he keimah ka nupi zong khi ni sa ul mi si 30 40 ka ul ko sia Peter zong he ni 40 a ul lengmang mi si. Cun keimah zong ni Bawipa nih ka zangfah rawl ul mi ka si. Le rawl ul khin thinlung nem deuh lai tian a nem lo. I uah khawh ngai seh. Rawl ul lo mi kan ni neh sawh ngai hna. Ani cu khe a zia khe rawl ul lo si ko cu kan kanmah zia ul bui um kha kan hmu lo. Kan aw lawng ai thleng i mah ahcun thlarau hmak pek khin sang tuk ah kan pek cang. Le ka ti khan rawl ul ka do mi si lo maw? Na ul lai na zong lo ai dang mi cu Thiang Thlarau nih an ulpi ahcun nangmah ṭhawnnak cu Pathian vel si caah ni khat na ulh zongah an toidorter lai. Le kei cu nin ca toidornak ah ol bikmi keimah ka hmu cu rawl ul zong si lo thlacam zong si lo Pathian vel hngalh khi si. Nihin ah degree ka ngahmi hi keimah thawng in si lo cu Bawipa thawng in si ti ka hngalh ahcun uahpi dingmi khi um lo. Zeicahtiah zoh law minung hi kan i herh dih mah zong kha kan theih peng lai. Pathian vel na hngalh le cangka zeidah ra mi paohpaoh hi ka ral an si lo ka herh dih hna ti kha na fiang lai. Mah te cu mi hei si khawh si lo. Mi nih zeitluk an in huat zong ah khin na dawt peng ko hna lai na ngaihthiam ko hna lai. Zei ruangah a vel thawng in si ti na hngalh ahcun mi nung lo in Bawipa nih rian ṭuan lo cu. Cu tikah zong man lawm keimah degree pakhat ka ngah khawh na ka unu nih thla cam cu ka upa nih tangka pek cu sianginn ah library ah sachita library ṭuanmi nu nih cauk a ka kawlpi cu ka sayama nu nih ca a ka chimh cu. Cu ve bantuk thiam cu zei cang inn ka hlanmi nih inn an kan hlan i herhmi mei le ti a kan zohpiak cu. Keimah pakhat degree ka ngah khawh nak hnga ding sa ah aa telmi minung khen tam tuk. Thlacamnak he chawva he laksawng a ka pemi an ter tuk caah degree pakhat ka ngah tikah khin aw ka tuah khawh te i uah si lo tu i toidornak ca tu hai rak ṭha deuh. Aw Bawipa minung lo cu ka si kho lo. Nangmah vel lo cu minute pakhat ka nung thiam lo. Nangmah thawng lawng in ko hi dirhmun ka phak timi kan i hngalh ko ahcun i uah ding bi khi nun forh leng zong ah na uah thiam lai lo. Cu lawng si lo mi nih an in ral lengmang zong ah na ngaihthiam ko lai zeicahtiah atu chun ah na herh men lai lo thaizing na herh te le mah minung mi pa kha. Atu chun ah anmah zong nih khin an in herh men lai lo sinain hmai thla an in herh te lai. An in herh caan a phan cu minung kan i herh dih hna caah cu ruangah cun pei Salm 121 ah khin David nih zeidah ti bawmhnak cu khuazei in dah ka hmuh lai tiah fing le tlang hna kha ka zoh hna ti bawmhnak ka hmuh cu van le vawlei sertu sin ra lai ti. Amah ka ti tukmi cu David story khi ka rel i ral a tei peng chikkhat te lawng tlawmpal sung asinain tampi aa porhlawt lio lawng ah tlawmpal te kha a vaivuan. Cu vialte ral a tei nain ca siangpahrang cu zeidah bawmh hau hnga? A rum fawn. Kem zong Israel khi ka kal lengmang kum khat voi khat kan kal i David City zong kha kan kal lengmang. Mah lio chan i a sakmi a ropui khawh ning kha maw? Cu tuk in a rummi, a fimmi, a ṭhawngmi pa nih cun bawmh ka herh a ti cu. Ya, mah ti cu Robert Thawng Dong Dong va pa khuate ngakṭah fan cu bawmh ka herh tuk cang cu. Cu ruangah David hmanh nih bawmh a herh i ai toidor lio i keimah te hna nih uah ding cu si kho ti lo. Bawmtu tam tuk ka herh hna timi kha lang cang. Cungah bawmhnak ka ren na ka hmu lai tiah ka kawl le ti cu lam cu minung hi kan kokek sining hi bawmh herh phun kan rak si. Cungah Adam kha Bawipa nih a ser i a dih le cang kai zei ti. Tlawmpal vun zo i a si kho lo ti hngalh cu Bawipa nih. Cu ruangah zei ti mipa amah lawng um hi ṭha lo zeidah ka tuah piak lai ti umhar pheng ka ser piak lai ti lo cu. Atu ah Laipa nih cun nu pawl kha hlan lio ahcun umhar pheng phun an rak ruah hna. Le umhar pheng a ti lo zei ti bawmtu ka ser piak lai. Cu sullam cu kan i thawkka in bawmh herhmi phun kan rak si. Nihin zong kan herh peng. Thaizing zong kan herh lai. Hmaikum zong kan herh lai. Kan nun chung vialte herh ding kan si caah ka dawt tukmi hna thawngṭha kan chimh hna. Minung nih kan bawmh khawh lio caah kan bawmtu Thiang Thlarau Bawipa nih pek kan si. Cu ruangah lamkaltu ngan pakhat na hme pariat. Thiang Thlarau kha nan cung a tlun tikah ṭhawnnak in nan khat le vawlei khua ka tette nan si lai te. Nanmah te nan ṭhawng lai a ti lo Bawipa nih an ṭhawnter hna lai te si. Cu ruang kanmah tuahmi zeihmanh um lo i khamhnak in thawk in nitin kan nunnak thawk in kan thih i thawhṭhannak tiang ah khin Bawipa kutcak lawng te a si. Cu ruangah cun Pathian vel umnak bawi ṭhutdan kha tuchun ah ralṭha te fuh ko hna usih. Kan tlangbawi ngan Jesuh Khrih kan sual fate a kan hlawttu si lo, kan palh fate a kan hlawtu Pathian si lo. A vel a nganmi Pathian si caah Johan kuat khatnak a ngan pakhat a hme pasarih pariat kan sualnak kan ngei lo nan ti si ahcun nanmah nanmah nan i hleng i nan chungah biatak um lo Pathian kha lih nan chimter. Sihmanhsehlaw nan sual palhnak kan i fate Bawipa ka ngaithiam ti u law amah nih a nganmi a vel ruangah an ngaihthiam zungzal hna lai ti Bawipa thangṭhat ko seh. Cucaah ka dawt tukmi ZBC Khrihfabu online in ngaimi a hmun in rami vialte hna ka nau le vialte hna nihin ah kanmah nih tuahmi ruangah si lo tuin Bawipa nih a kan tuahpiakmi tu khi zum hna u sih law Jesuh Khrih nih cun na ṭhat tikah kan dawt lai tiah a kan ti lo. Rak ka zum hmasa law keimah nih a ṭha ding kan remh lai ti tu khi Jesuh nih a kan cawnpiakmi a si. Na retheihnak he ra law keimah tu nih kan bawmh lai ti tu khi si. Na retheihnak kha hlawm hmasa law kei sinah ra ti khi a si lo. Cu ruangah cun na ṭhat tikah Bawipa he tawn na tim ahcun nai tawng kho lai lo. Na ṭha bal hlei fawn lai lo i na thiam bal fen hlei lo lo tikah khan na caah caan a dong lai. Nifatin na nunnak hi hell bantuk in an hung lai. Cu nak an cum Bawipa a vel kha zoh zungzal hna usih law tuchun ah thawngṭha kan phorh. Nangmah an dawtu Bawipa nih hin nangmah lawng um an duh lo bawmh na herh ti kha Bawipa nih a hngalh zungzal. Cu ruangah Pathian vel thawng in hi bantuk US an ka um ti hngal law zeitik hmanh ah naa porhlaw kho lai lo. Zeitik hmanh ah na ṭih fawn lai lo. Zeitik hmanh ah biatak chungah an dirter zungzal lai i nangmah ca bawmtu an thlahpiak lengmang hna lai. Nihin i an hua cemtu minung zong nih khan hmaitla in herhter lai. Hmaitla in an herhtu zong nih khan kiptu ah khan an a hmai zarh ah khan ning herh ṭhan lai. Cu ruangah cun kannih cu kan ral kha a do dingmi phun kan si lo. Thluachuah bia tu an cungah chim hna usih law Pathian thawng lawng kan si ko caah kanmah nih ahohmanh kha va doh ding le va namneh ding le cun mi nih an kan namneh tik zong lungthin fahpi dingmi kha um lo. Zeicahtiah kannih cu kanmah lawng kan nung lo, bawmtu Thiang Thlarau nih te nungmi kan si. Cucu zumtu i kan tette a si. Cucaah mi tampi nih Khrihfa ṭha kan tette cu tuahsernak si an ti. A si lo. Baibal nih cun Efesa ngan pakhat me 13 Pathian fa kan si hmelchunhnak tette ca kan nih kan te Thiang Thlarau pek kan si te. Mipiangthar hna, zumtu hna, nihin caan ah Khrihfa hna i kan tette cu kan ziaza tha kha si hmasa lo zei a si? Thiang Thlarau kan neihmi kha si. Cu Thiang Thlarau nawl kan ngai te Thlarau thei kha na nunnak a tlai thluahmah lai. Dawtnak, zangfahnak, ngaihthiamnak te pawl kha a cheukhat nih thlarau thei tlai an ti, cheukhat nih pennak tlai an ti, phunphun in na auh khawh ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cu aa khat dihmi kha a si ko. Cucaah cun tuchun ah thawngṭha chim kan duhmi cu kan tlangbawi hi kan palh fate a kan mawhchiattu Pathian si lo. Kan palhnak a kan ngaithiam khotu Pathian a si. Cu Pathian nih cun Abel umnak bawi ṭhutdan ah cu rau lo ti kan herh lio caan te ah amah zaangfahnak cu kan hmuh lai ti. Pathian vel le zaangfahnak cu an kalṭi lengmang caah vel an neitu Pathian nih hin nangmah zaangfah a thiam. Na palh kho men, tampi thil sual na tuah kho men, sihmanhsehlaw ra ṭhan Bawipa sinah Jesuh Khrih ka sining te ka ra ti law amah nih na sining ah ṭha lo an thlen piak ko lai Thiang Thlarau nih. Amah vialte thlen na duh ve lo ahcun an bawm kho ve lai lo. Nangmah tu nih khan caca free will Bawipa nih kan pek a tong lo. Dang vialte Bawipa nih kan tuah piak khawh dih. A kan tuah piak lo cu biakhiah ah kan tuah piak lo. Kanmah te biakhiah peng hau. Zing chun zan biakhiah peng hau. Cucaah ka dawt tukmi ZBC Khrihfabu hi ka ka fale kan nau le vialte hna tuchun i Khrih a ngei cang mi na kainak zong ah mi nih na nun zia Khrih ka hmu lo ti men lai. No worry. Jesuh Khrih zum law amah nih khan a ṭha bik ah an hruai zungzal ko lai. Cucaah mi dang he kan i dannak cu nihin caan ah Khrih thlarau kan nei kan i cu vel chungah nungmi kan si cucu kan thadam biknak a si. Pathian vel thawng lawnglawng a si caah tuchun a rami vialte Bawipa nih tam chinchin in a vel le daihnak chungah in hruai hna sehlaw a vel umnak bawi ṭhutdan ah khan ṭihnak phannak zeihmanh um loin ralṭha tein fuh chin ko hna usih. Tutan ah kanmah ṭhatnak ruangah seh rawl na ei tikah ayah tan theihtertu zong kha Pathian a si. Na ih tikah an hngilhtertu kha Bawipa a si. Motor na mawngh tikah accident lo te an hruaitu zong kha Pathian vel a si. Nitin na fanu na fapa he na lungre theih tuk zong zan i thaizing in hmai an panhter ṭhan tu kha Bawipa a si. Zan ah na ṭih tukmi thil vialte thaizing na tho i zalong tein an umter ṭhan tu zong kha Pathian a si. Zeitindah zeitindah kan chungkhar a si lai ti na ti lio caan ah na ruah phak lo i thil ṭha rak phan mi zong kha Bawipa a si. Nihin i a muimi zong cucaah Jesuh nih cu vawlei ca ceunak a si ti. Na nunnak a muimi thil tampi um men lai. Sihmanhsehlaw Jesuh na neih ahcun na ceu ko lai. Le donghnak bia hi thlachuah bia ka chim duh. Lamkaltu ngan paruk, sorry, number paruk hme 24 chung in thluachuah bia nan cungah khan ka vun chim duh. Bawipa nih thluachuah in pe hna in in zohkhenh hna seh. Bawipa nih nan cungah a hmai tlanter seh law vel ngeih vel in ngeih ko hna seh. Bawipa nih mithmai ṭha in pe hna seh law daihnak in pe ko hna seh. Kan dihlak cu Bawipa chuah kan pek piak ko seh. Ka lawm.